Otvarajuća noć nam je donela ludilo duplog produžetka, gde je Oklahoma otkrila jedan Houstonov gorući problem. Dobili smo i 40 Lukinih komada uz njegove magične trikove, kao i neke lude šuteve koje jedino Steph može da izvede. NBA nam se vratila na velika vrata i sve je počelo u Oklahomi. Thundersi su dobili svoje šampionsko prstenje pred očima svojih navijača. Those championship rings, the shimmering, shining, forever symbols of reaching the mountaintop. Houston je bio onaj koji je odmah na otvaranju na parket poslao svoju najvisočiju petorku. Rokici su pravi džinovi. A čujte i ovo, ova dva momka koji su sada Houstonovi starteri zajedno imaju više startova za Thunderse nego čitava trenutna Oklahomina prva postava. Ali pogledajte ovu razliku, kako je publika dočekala Adamsa. 6'11 from New Zealand, number 12, Steven Adams. Nasuprot Duranta. 6'10 from Texas, number 7, Kevin Durant. Čoveče, sezona još nije ni počela, a već imamo dramu. Ali čim je utakmica startovala, Chet Holmgren je bio onaj koji je zadao prvi udarac. They double Gilgeous-Alexander. Holmgren, good motion by the Thunder. Durant has that guard on Holmgren. Chet, turn, toss, shoot. And just weighted his hand down. He'll feel better in a minute. Holmgren on fire to start. Chet nije mogao promašiti u prvoj četvrtini, završivši je sa 13 poena, ali nasuprot njemu, njegovi saigrači nisu mogli pogoditi, makar bilo pitanje života. Amen Thompson je prosledio Holmgrenov napad i uradio je potpuno isto na drugom kraju parketa. Worked on his range from behind that arc. Thompson answers with a three. That's going to be a very big part of this Houston team. Tari Eason, 17, is in for Houston as Amen Thompson gets it with a chance for the three-point play. Iako se već Oklahoma mučila da nešto pogodi, Rokici su vodili svoju bitku da makar postave napad u odsustvu pravog playmakera. Has looked smooth yet for Houston. Late clock Şengün. Does he know it? Shot clock violation. Možete vidjeti kako igrači ovde samo pokušavaju da se oslobode lopte, kako je ne bi izgubili. Očajan posed. A kada ju je već Durant dohvatio, bilo je samo 5 sekundi vremena da spašava, što je on naravno i učinio. Late clock Durant. KD, how many times have you watched him smoothly knock that down? Kada u svom timu imate jednog od najvećih ubica sa poludistance, to kompletno menja celu dinamiku i izbavlja vas iz mnogih teških situacija, ali problemi su baš primetni. Size against space and speed. Matchup here tonight. Eason has it knocked away by SGA. Late clock, Eason. Turnover. 22 izgubljene lopte Rokica, sa ili bez Rida Sheparda kao pravog pleja. Koliko god zastrašujuće ova visoka petorka izgledala, problemi u vođenju lopte su alarmantni. Pa, dok su obe ekipe pokušavale da pronađu rešenja, u drugoj smo četvrtini dobili malo mlevenja, kada su KD i Şengün krenuli u direktan boj sa Adjajem Mitchellom. Mitchell knocks down the three. Pitch in the corner. Mitchell. There you go. A svoje je najbolje sačuvao za sam kraj prvog poluvremena. On the run, stepping back to take it. Contact and the basket. Arena je eksplodirala kada je Adjaj Mitchell isporučio potez vredan 4 poena. 12 poena uz 3 trojke za Oklahominog drugog strelca na poluvremenu. Ko bi samo pomislio? Neverovatno. Jedina bolja stvar od ovoga je bila videti Michaela Jordana tokom pauze i otkrio nam je kada je posljednji put šutnuo na koš. The last time you picked up a basketball and shot it. I was at the Ryder Cup and I rented a house from the owner. He came over to do pictures. He had grandkids and he had a basketball court. He says, I want you to shoot one free throw. So when I stepped up to shoot the free throw, it's the most nervous I've been in years. Stop it. And reason being is those kids heard the stories from the parents about what I did 30 years ago. So their expectation is 30 years prior and I haven't touched the basketball. I hope you swished it. Absolutely. Uživanje je ponovo videti MJ-a u akciji, a istu stvar mogu reći za Shaja što se tiče treće četvrtine, koji se uključio u igru nakon sporog prvog poluvremena. Let's roll. SGA trying to get hot.
Isn't it amazing how one shot goes from a great score? Gilgeous-Alexander, the C's part for SGA. I kada su se Rokici sjatili oko njega u nameri da ga zadrže, Shai pronalazi pravog čoveka na otvorenom šutu. The moment missed some easy shots earlier, but confidence in that one. Caruso ties the game. Na drugoj strani, Şengün je bio onaj koji je pokretao stvari za Rokice. You right into the chest of Holmgren. Man, he's good. Şengün over Caruso for another triple. I sve što se dogodilo je bila samo priprema za epski završetak, kakvog niko od nas nije mogao ni da zamisli. Buckets here. Ali, samo koji moment kasnije. Goodness. Wallace, Jackson three, and knocks it down. Huge three for the Thunder. A nakon pravovremene asistencije, evo Aleksandera i sa krucijalnim pogodkom kojim svojima donosi prednost. Gives them the lead. Stvar je u tome što je sada Houstonov red. Idu preko svog Gorostasa, koji prele pokret završava floaterom. Čoveče, prava poezija u kretnji. Rokici su čak imali dovoljno sreće prilikom ovog širom otvorenog Wallaceovog promašaja i dobili su priliku da zatvore meč sa loptom u Durantovim rukama. Steps back over Dort. He is fouled and will come to the line with 9.5 to go. Durant je fauliran i sa linije slobodnih bacanja može zapečatiti meč, ali promašuje u prvom pokušaju. Time otvara scenu ovome. Two on opening night. Pull up SGA. Got it. Ties the game. Shai dolazi do svog mesta sa kojeg pripaljuje hladan kao led i šalje prvi sezonski meč u produžetak. Kako smo samo počeli. Idemo. A haos se nastavio i u ekstra vremenu. Alexander lost Thompson, recovers SGA three. Got it. Şengün continues to make big plays. 32. Working on Lou Dort, working inside. KD lost the handle, got it back. Out of the corner, Smith hits a big three. That is huge. Are you kidding me? Ovoga puta, sa Oklahominih +2, bio je Houstonov red da nam produži spektakl. Durant, Şengün working on Caruso, gonna take him down low. Short, got it back. Dunked it home to tie the game. Još jedan odlučujući koš Alperena Şenguna, njegov 35. ove noći. Biće ovde ili duplog produžetka ili pobedničkog pogotka. Prihvatam odmah. A dobili smo i kontroverzni završetak. Pogledajte šta se sve to dogodilo. Block, Durant's tries to call a timeout, which they have none. And now the Thunder bench is pointing out that he signaled for the timeout without any. And Mark Daigneault talking to Zach Zarba. KD je ovde baš izbegao metak. Sudije nisu dodelile timeout koji bi značio tehničko slobodno bacanje i kraj utakmice. Umesto toga idemo u drugi produžetak. Caruso pitched it. Wallace got that one, and the Thunder lead by one. Durant looks like he wants to shoot. A lot of contact. KD finishes, and a foul. On the switch, it's Smith. SGA step back. Sweet stuff from the MVP. That's a bad man. Moj Bože, prava borba super teškaša, gde obe ekipe razmenjuju udarac za udarcem. U završnim sekundama, Şengün je ponovo primoran da spašava Rokice. Şengün is free. Şengün to the basket. Şengün scores. Timeout, Thunder. It's an easy game. Kakav samo meč za Alpija, 39 poena, 11 skokova, 7 asistencija i veoma izgledan meč winner, što bi svakako bio ukoliko uspeju zadržati MVP-a u poslednjoj akciji. Durant guarding, SGA slides back, we're down to 6 left. Gilgeous-Alexander, double team, he turns, he pumps, got fouled by Durant with 2.3 to go, and KD has fouled out. Neverovatno, prava Shaiova klasika. Hladan kao led u posljednjim sekundama. Fintira KD-a koji zbog faulova napušta igru, a zatim ubada i oba bacanja. Njegovih 35, 5 i 5 donose Oklahomu na samo korak od pobede. Looking, they get it to Jabari Smith. His toss for the win. No good! And the Thunder with an opening night victory. Kakva utakmica, a tek smo na otvaranju sezone. Kad bi samo svaka utakmica bila ovakva. A Lakers i Golden State su potencijalno mogli da nam pruže sličan meč, gde je Luka sa jedne strane komadao odbranu. Tries to put Podziemski in jail, pump, leave, deep one, Doncic, money!
Last year, only averaged 14 a night, already halfway there. Doncic, that is just too good. Za to vreme kod Warriorsa, Jimmy Butler je leteo po terenu kao mladić i lako koristio svoje prilike. Za njegovih 12 poena u prvoj četvrtini, ali u drugom periodu, znate već ko je upalio motore. Great decision there by Kuminga, finding Curry in transition. Jimmy Butler got them started. Now Curry is trying to keep it rolling, and there's that connection. Butler to Curry for two. Man, Curry's so good moving without the basketball. Ayton in this game, still trying to find his rhythm with his new team. Curry, the look away and bank shot. It was only a matter of time before he started to look like Steph Curry in this second quarter. Ipak, Dončić nije nameravao da prestane maltretirati odbranu Golden State-a i završio je poluvreme sa 22 poena. Made field goals so far. Here's Doncic off the screen from Hachimura, fades and fills it up. And that's 3 fouls on Draymond Green, and now foul is going to go against Kuminga. I kao da nema ništa lakše, Dončić je odlučio da pogodi jednom rukom i to uz faul, a pogodio je i nakon njega. Neverovatno. A imamo i dalekometnu bombu pre poluvremena, koja je lansirala publiku van svojih sedišta. Dončić, pomognut od strane Austina Reevesa sa 12 poena u prve dve četvrtine, je na poluvremenu održao Lakerse na dostižnu razliku. Ali pogledajte samo ovu ludu sekvencu koja je otvorila treću četvrtinu. Warriors team that necessarily was super awesome pace-wise last year. Doncic, that is creative on the angle, and another chance at a three-point play. Be so aware of. You have to know where Steph Curry is 100% of the time, which is easier said than done. As Doncic continues to make magic. Ovaj je momak nerealan. Pravi cirkuski šutevi koje je Slovenac usavršio do nivoa ludila. Ali i pored njegovih još 13 poena u ovom kvartalu, Luka je bio prepušten da se sam bori protiv balansiranog Warriorsovog napada, predvođenog Jonathanom Kumingom. Kuminga with 4 on the clock. He has to fire, and he hits. Mismatch with Ayton. Curry, right past him. Kick out. Kuminga again. Pure! He's become an assassin from three-point range. Started this run for Golden State in the third. Working on Doncic. Attack mode for 2 more. Čovek koji je umalo letos bio tradovan, pokazuje zašto ga je struka zadržala. Imao je 5 od 5 tokom ove četvrtine, što je Golden State-u donelo udobnu prednost na ulasku u posljednji period. Sa minus 12 na 5 minuta do kraja, sada je bio trenutak da Lakersi naprave neku seriju i pokušaju da izvuku meč. I onda. Spot, he's up to 41. Morrow steps up. Horford backs down and intercepted. Reeves takes it the other way. Numbers for the Lakers. It's Ayton trailing the play. Catch and finish. Lakers making their push. Approaching 4 minutes to play. It's a 7-0 run. Reeves, attack mode for 2. Okej, razlika je samo 6 poena. Publika se uključila i namirisala comeback. Ako se Lakersi ovde uspeju odbraniti, stvari će postati veoma zanimljive. Green will try and hit. Kakva srce parajuća trojka. I to ni od koga drugog, već od Draymonda Greena. Baš demorališući udarac na njihove comeback nade. I sada je sve spremno za nokaut udarac od strane znate već koga. Deep one! Bullseye! Steph Curry! Patentirani Karijev ubod za 3, čime je Lakersima pred njihovom publikom poželeo laku noć i upropastio Lukinu eksploziju od 43 poena. Neverovatno. Ako se sve ovo izdešavalo već prvog dana, ova će sezona da bude pravo pravcato ludilo. A govoreći o ludilu, pre nekoliko sam sedmica lično svedočio živom košarkaškom paklu u Srbiji. Baklje, koturi papira koji lete ka terenu, hiljade grla koja skandiraju i sve to na otvorenom terenu. Ukoliko još niste pogledali, učinite to upravo ovde. Čujemo se u sljedećem videu. Peace out!